लाइनिंग थौई पाई बुंगो नचा कैमी की वासक ngak pangamhan biyu ko hai ya ipan कैमी ipan कैमी ngasi mayamgi maphamda khudol tamjagadawriba wari asigi mamingna kholia adudi mayam punna wari asi taminarasi thaina mamangaida khullamada bejaw kawba pakhang amaga oja kawbi masang matok phajabi leisabi ama leirami makhoi ani si naha oiringaidagi hauna nungsinaraba matung launa leinarami olakpa chahida masak matok phajabi machanupi ama poklami masang matau changkhona nungsirabi machanupi kholiana sen chongba ngamlaklaba matamda nongmadi magi nupi hojana mapuroibada sumna hairaklami ibungo ngaside aiwa ama haigi pukning changna tabiyu aikhoi anina pakhang laisabi oiringaidagi nungsinana launa leinaraga pokjabi amata ngairabi nungsirabi ichanupi kholiagi yenglaga aikhoi ani wasaknasi karigumba aina nangondagi hana siba tarabadi nahak atopa nupi ama thibiganu nahak na thigadawriba anauba nupi aduna icha nupi kholiabu nungsina luna jana tawbiroi mahak kaptuna wana punsi lengani nahak na nupi thidaba yadi hairabasu icha nupi na mayumai kai pankraba matungda thibiyo hairaklami aduga karigumba aingondagi nangna hana laikhidaba thoklabasu ai atopa nupa amada amuk hana yum paloi icha nupibu nungsina yoktuna leigani mahakna mayum palabasu magi manakta leigani asamna magi nupi hojana haiba wadu mapuroibanasu yare makhoi ani numituda wasaknare asamna nungsinana leiraklaba matai manaw ani asi maraibak thibadagi olakpa chahida magi nupi hojadi aruba laina amanabadagi sire magi nupina sirabada nupa adu mathwai yamna nungaitana machanupi kholiaga laiminakhi asumna matam khara leire sahi kaya haukhre matamgi matung inna machanupi kholiasu nongmagi chausilaktuna mapung marai pharakle mapagi mating pangba ngamle sa insang su thongba haire machanupi kholiana chaurabada mapa de jawdu mayum thadoklaga khungi mamanaba singa khungi pakhang phanda phamba horakle nongma khungi leisabi singna leisa phanda phamlaga makhoina apamba hainaba sintha subadu dejauna mamanaba singa pakhang phanda phamduna yenglame numit aduda leisabi singdugi maraktagi khara haitoi singthoibi leisabi amana mangonda munna yenglakpadagi mamai thangda makhoi ani nungsinarakley paw asi leisabi pokpi mamana taraduna machanupibu dejawda leiganu mahakti nupi thiraba macha leiraba nupani nupi leiraba nupada leisabi nangna nayum palabadi mina thina ngangnagani haina apokpi mamana yamna thina chai ngangbadagi leisabi adu mabukchen oladuna dejawda leyu yaramdre paw adu taraduna dejawna leisabigi mayumda chatladuna mamada haijarami aikhoi ani nungsinaba kuirabani mabu lawdaba ngamloi hairure leisabigi mamana dejawda ibungo nahaka aigi ichanupiga nungsinai haiba khangi adubu macha leiba nupada mayum palabadi ichanupibu mina thina chaibigani mabu kananasu nungsiroi nahakna mabu nabukningda lawge haina chapyungna khallabadi nahaki nachanupi leisabi adu atopa nupa madhana mayum palhankho adugi matungda nakhoi ani amu lawnau leinau hairare leisabi mamagi wadu tabada dejawdu wa makha taba ngamlamdana mayumda halakle leisabi adu pambadagi mahak saba thakpa changdre tumba yadre machanupi kholiasu leisabi mapung phadri mayum panbagi matam yamna watle
ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯉꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯅ ꯂꯧꯕꯤꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯃꯪꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯥꯛꯉꯟ ꯆꯥꯔꯒ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯕꯨ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯔꯨꯝ ꯂꯣꯛꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯦꯝꯂꯒ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯎꯃꯪ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯀꯥꯈꯠꯍꯜꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ "ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯪꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ "ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯤ ꯑꯥꯗ ꯎꯔꯦ, ꯑꯩ ꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯞꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯋꯥꯄꯥꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯎꯆꯦꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯗ "ꯏꯄꯥ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ, ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯅ "ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯒꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯔꯒ ꯌꯨꯉꯧ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯔꯨꯝ ꯂꯣꯛꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯗꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯊꯥꯖꯔꯗꯨꯅ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯖꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯤꯔꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯂꯣꯡꯕ ꯎ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ "ꯑꯩ ꯈꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯝꯅꯤꯡꯂꯦ, ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯩ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯕꯨ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯎꯃꯪ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯥ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯀꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯅ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅ ꯎꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅ ꯃꯄꯥ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨꯗ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ "ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯩꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅ ꯎꯈꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯕꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯊꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯗꯨ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯎꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯅ ꯎꯊꯛꯇ ꯂꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯗ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅ ꯃꯄꯥ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯗ "ꯀꯞꯀꯅꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯉꯨ, ꯎꯈꯥꯗ ꯊꯥꯡꯊꯕꯤꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯉꯛꯇ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯈꯥꯗ ꯊꯥꯡꯊꯕꯤꯔꯒ "ꯅꯨꯄꯤꯃꯆꯥ, ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯠꯂꯨ꯫ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯂꯩꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯎꯖꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ "ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯔ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯦꯡ ꯐꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯁꯟꯊꯤ ꯈꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯅ "ꯏꯕꯦꯟ, ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ, ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8 ꯁꯨꯔꯛꯂꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯁꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯄꯤꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯆꯗꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯂꯤꯌꯥꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ꯫
Macha pokchadaba hanuba hanubi anina Kholiyabu macha sakna yoksabadagi leisabi pharakle. Kholianasu hanuba hanubi ani adubu mama mapagum nungsina luna tawjai. Asamna nungaina awat apa laitana leirakpadagi nongmadi Kholiana mabu pokpa mapada mahak nare haina pau tharami. Machanupi nare haibagi pau tabada mapana Machanupi oiramloi madi umangda sa kaina soktuna mathai manglamnani haina thausaramde. Nongma amasu khulgi mina Machanupi Kholiya adu makhong hamthaduna kanna nare. Mahak sidringaida amukta unahau haibada Dejauna ayuk anganbada changan charaga Machanupibu unaba lai. Mana lairiba khulga Machanupina lairiba khul aduga turel amadi khul taret na khalli. Khul taret lalaga lakpada Machanupina lairiba khul adu yaure. Mapana Kholiyabu ubada masak khangdre. Kholiyanadi mapabu khangi. Mapana yumthungpham khangdaduna lambida hankalanda chatpadu machana urami. Masak khangdaba khulanba kanagumba minau ama atopa khulda laklabadi hingchaba changba misak oiramladra khalladuna mahakpu mithungpham piramde. Khulanba mi adu masak khangdrabasu mabu hana kauraga karigumba achapot tangkhai ma pijaba ngamlabadi hingchaba changba ngamlamde. Hingchaba changduna nagani kinabana masak khangdaba khulanba amatabu khul aduda mithungpham piramde. Makoiga yamna naknaba mari mata khakta mithungpham pirami. Maram asi leibana Dejauna Machanupi unaba laklabasu mitungpham khangdana ngauduna leiringaida Kholiyana laktuna ho khulanba nupa nahaki yumtungpham leitribadu aigi yumda thunglo law yungau ahawba pithake haiduna mayumda kausilaga thamle. Hanubana cheksina thamjaba sandang machida yungau halaga pithakle. Hanuba hanubi ani aduna halakpada masak khangdaba khulanba nupa ma leirambadu ubada ngakle. Machanupina ahawba cha insang thonglaga makhoi mari chaminare. Chaba thakpa loiraga Kholiyana ha ibung khulanba nahaki nachanupi ama leirambadu hauzik hinglibra sikhibra hanglami. Maduda mapa aduna aigidi icha pokti khumlai. Kholiyana nahak aibu pokpa ipani nahakna nakhong hamluge haijalaga ithanta umangda hundok pirambi Kholiya kaubi nachanupi adu aini hairaklabada Dejau adu chenba yadraduna kablaklammi. Ipana nauna yum paningbadagi nungsiraba ichanupi nangbu hundoklambani amadi nangbu pokpa namaga wasaknakiba adusu kairabani haina mapa Dejaudu kapna haijarakle. Mapagi wadu tabada Kholiyasu khangba ngamdraduna kablakle. Asumna ngahak kapminaraga mapana ichanupi nahak aiga loinaduna chatlasi hairaklabada Kholiyana ipa imagumlaba ipu ibel ani asi thadokduna satpa ngamlaroi aigi ihutta sangonda pulliba sanbi mayam asigi manungdagi ipana apamba sal ama khallaga pubi kho hairai. Machanupigi wadu tabada mapa Dejau paukhum pidana tumina laiki. Kholiyana sangonda pulliba sanbi sing adugi manakta changsillaga ipana chase hairabasu satkanu paumenare. Aduga matomta tongana pulliba yai puba sanbi adudi ipaga punna chatlo hairakle. Nongalaga Dejauna sangonda pulliba sanbi sing adugi manakta changladuna aiga loinana yumda chatlasi hairaklabada sanbi amatana yaraktre. Mamai thangda naitom pullibi yai pubi sanbi aduda hairubada harau yaraktuna maga loinana Dejau adu mayum tamna halakle. Mayum yauraklabada magi nupi atumbi kauduna mapanda thorau aina purakliba pot asi lausalo hairaklabada mahaki nupi atombina magi machanupinabu mangonda afaba pochai kari pirakadabano khalladuna imungda tasinadana leire. Dejauna sanbi adu imungda pusilakpada yumya yobada mayung handorakle. Sanna imungda changlaklaga mayung handoraklabada afaba khudam changdam phanglabasu pukjel phatrabi nupi atombi aduna sauraduna sanbi adubu chai thang tawrakle. Madu ubada Dejauna sauduna nupi atombi adubu phure makhoi ani khatnare. Nupi atombi adu mapamda chatlani haiduna mafi marol yomsile. Chatlamdaida kari pusike haina kuyeng yengbada kachinda yungau hapliba kharung adu urakle. Yungau kharung adu makukta thongatlaga mahak sauna tholakpada sanmayungda nanthuduna ture. Yungau kharung adusu kaiduna pungchai chaire.
ꯇꯨꯕꯗꯒꯤ ꯅꯥꯕꯅꯦ ꯏꯀꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯞꯂꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯌꯥꯏ ꯄꯨꯕꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯗꯦꯖꯥꯎꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯋꯥꯠꯇꯗꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫